hita, halani idop ni uhur pakon kuasa ni Tuhan do na manogu-nogu pakon mampargogoi hita mandalani tahun 2024 on, ase boi das hita bani ujung ni tahun on. Holong ampa idop ni uhur ni Jahowa do na so ra marpunsa, ai ma na gabe pangajaman pakon hagogohon na laho riap hita martarima kasih pasangapkon Tuhan bani kebaktian partonggoan ujung tahun on. Halani ai, riap ma hita roh mandompakkon Tuhan ibagas malas ni uhur ampa uhur na gok tarima kasih, irik tongtong marpangarapan na totap hubani Tuhan Naibata. Ibere hanami panorang untuk saat teduh. Jumpahan ulih do haganupan hita bani pardalanan ni goluhta ibagas tahun 2024 on, halani ondos hita ibagas Tuhan. Halani ai, sihol ma pujionta Tuhan marhitei doding Haleluya nomor 496, bait 1 pakon 3. Riap ma hita jongjong. Idilo Tuhan Naibatanta, haganup kuriani in, ase manjalo haluahon na binoban ni Kristus in. Tangihon ma diro-dironi, pateleng Ham ma pinggolmu. Ulang manosal holi dokni, bai ujung ni panorangmu. Jumpahan ulih do ganupan, na sirsir manangihon in, na seng ongga marsidalian mambalosi Tuhanta in. Tangihon ma dilo-diloni, pateleng Ham ma pinggolmu. Ulang manosal holi dokni, bai ujung ni panorangmu. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Sai kawah-kawah do panonggorhu dompak dolog. Hunja do na roh pangurupion bangku? Pangurupion bangku roh humbani Jahowa, sitompa langit pakon tanoh. Seng palopason ni jiris nahemu, anjaha seng tartunduh sijaga ho. Tonggor ma, seng tartunduh anjaha modom sijaga Israel. Jahowa do sijaga ho, Jahowa do parlinggomanmu bani tanganmu siamun. Arian seng dohiton ni mata ni ari ho, sonai age bulan borngin. Jahowa do na manjagai ho humbani sagala parmaraan, sai jagaonni do tonduymu. Jahowa do na manjagai ho laho luar ampa laho masuk, humbani sonari ronsi sadokah ni dokahni. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu, Tuhan. Ai domma ipamudu-mudu Ham hanami das hubani ujung ni tahun 2024 on. Buei do na dob ijalo hanami pasu-pasu na hun Bamu, na so tarbilangi hanami. Isadari hanami do homa, buei do tantangan pakon godaan na idompakkon hanami, ase dohor hu Bamu, na sipata boi mambahen hanami lang be marhaporusan hu Bamu. Tapi age pe sonai, totap do Ham manramotkon pargoluhannami sadokah ni on. Ham Tuhan, bani panorang on, ibagas hasadaonnami, sihol do hanami mamuji pakon pasangapkon Ham ibagas kebaktian ujung tahun on, na gabe hiteinami martarima kasih hu Bamu. Ibagas goran ni Anak-Mu, Tuhan Jesus Kristus Sipaluah hanami, martonggo martarima kasih hanami hu Bamu. Amen. Sai Tuhan in ma na tongtong manramotkon, anjaha Tuhan in ma tongtong na patotapkon pardalananta, pargoluhanta, na mandompakkon tahun na baru, tahun 2025. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 404, bait 1 pakon bait 2. Nasiam hasoman sakuria on, das ma hita bani ujung ni tahun 2024 on. Buei tumang do pasu-pasu ni Tuhan na dob ijalo hita ibagas tahun on. Sonaha pe pengalamanta bani na satahun on, patut do hita marmalas ni uhur, anjaha martarima kasih hubani Tuhan, bagei na masa i tongah-tongah ni pargoluhanta, i keluarga, i kuria, i masyarakat, sonai age i negaranta on. Tapi haganupan in boi ilopusi hita pitah halani idop ni uhur ni Tuhan do. Anggo sonai, aha ma hasaksianta pasal haganupan in? Talar do bamu, sonaha pargoluhannami, sonai age ringgas ni uhurnami manipat satahun on. Bani na mandalankon pandiloonmu, buei do hahurangannami, bani na mandalankon pangidoan tongah-tongah ni kuriamu. Tapi totap do idop ni uhurmu, janah ibere Ham do pasu-pasu hubannami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, tahun 2025 na laho roh on, lambin ipongkutkon hanami ma mandalankon pandiloonmu i tongah-tongah ni goluhnami, ase taridah na harga tumang do panorang na dob ibere Ham hubennami. Malas do tongon uhur, halani bani ujung ni tahun 2024 on. Halani buei do pasu-pasu na dob ijalo hanami Bapa i kuria on. Margogoh do hanami mandompakkon ragam ni na masa das bani ujung ni tahun on. Hansi pe buei do homa hamaolon na maningon bolusonnami ibagas na mandompakkon tanggung jawabnami. Bapa do na idopdop Ham, gabe malim i tongah-tongah ni keluarga, tapi gati lolei hanami bani hajongjongonnami in. Halani ai, sai totap ma Ham mangajari pakon na mamasu-masu hanami, ase boi hanami gabe bapa na bujur, bapa na marhabiaran hu Bamu. Buei do malas ni uhur, hansi pe sai na dong do homa paruntolon ampa pusok ni uhur na idompakkon hanami inang. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, ipargogohi Ham do hanami humbani bagei-bagei ni sitaronon. Mambahen boi hanami marmalas ni uhur i lobei-lobei-Mu, laho mangalo-alo tahun baru 2025 bodari on. Ibagas na satahun on, martambah do pambotoh ampa malas ni uhurnami naposo. Age pe buei parhara na idompakkon naposo bani kemajuan ni jaman on, bahaya ni narkoba, susah ni mangidahi horja na mambahen lambin buei pangangguran pakon ragam ni sipingkironnami bani panorang na haposoon on. Bani keadaan na borat in, iahapkon hanami do dear ni layak-Mu Tuhan, na manogu-nogun hanami. Manramotkon hanami marhitei na mambere gogoh, pikiran na borsih, mambahen boi das hanami bani ujung ni tahun 2024 on. Tambah tahun lambin marbanggal do tongon angkulanami Tuhan. Tambah pambotoh age hauhuronnami. Ipasu-pasu Ham do orang tuanami mansarihon na porlu bani goluhnami. Nini guru sikola minggu hanami do gereja masa kini. Sonai age generasi penerus ni gereja. Tuhan, tarima kasih ma Bamu. Marganti tahun, martambah ma umurnami. Tambah do homa hangaluton ibagas pargoluhan on. Haganupan in gabe panorang pakon iananta ma laho manrimang-rimangi pasal pangurupion pakon pambahenan ni Naibata bani pargoluhanta. Margogoh do Tuhan in mangurupi hanami naomi on, halani ai do ase dong hanami das hubani ujung tahun on. Ase totap ondos Bamu ma pargoluhannami inang nomi on, na laho masuk bani tahun 2025. Roh ma hita hu lobei ni Tuhanta mangondoskon paruhuran, tonggo pakon ganup iluhta ibagas na satahun 2024 on. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 238 bait 1 pakon bait 2. Domma tongon ibolus hita ari-ari ni goluhta sataun bolon on, iakui hita in haganup sedo halani hapandeanta atap gogohta, tapi halani idop ni uhur ni Naibata do. Halani hagalekonta, buei hahuranganta i lobei-lobei ni Naibata ibagas mandalani ari-ari ni goluhta. Tapi seng ibaloskon Tuhan domu hubani palanggoronta. Ai idop ni uhurni do patalupkon hita, janah sirsir do Ia manjalo halak na manolsoli anjaha mansopotkon dosani. Hanami do malim i rumah tangga age bani horja ni masyarakat. Hak sebagai bapa totap do idingat hanami. Tapi anggo tanggung jawab dong hun tongah-tongah nami bapa na lanse bani tanggung jawab i keluarga age kuria. Bani kenyataanni boi hanami lang mardamei pakon hasoman, samintolah, marsiurupan, janah marsapangapan. Tuhan, marpangulaki ma uhurmu bennami, sai sasap Ham ma dosanami. Domma buei hata ni Naibata ijalo hanami, na boi pauli-ulihon haporsayaonnami. Tapi buei ni do homa hahurangannami, inang. Sanggah i parmingguan, atap pe partumpuan, inang, tubuh do haporsayaonnami. Tapi ijin roh honsi parutolon, urah do hanami mabiar, mandolei, anjaha marungut-ungut. Ambah ni ai, lape boi hanami sitiruon bani hasoman pakon niombah, laho mandompakkon parutolon. Idop ma uhurmu Tuhan, marpangulaki ma uhurmu bannami, inang. Hanami isobut do naposo ni kuria. Anggo lang masuk bilangan, borit do uhurnami. Ia masuk bilangan, sipata lang ipakothon hanami. Tapi anggo tuntutannami buei tumang. Isadari hanami do namin buei do potensi bani dirinami, tapi pitah untuk dirinami sandiri do hansa in ipake hanami. Lang sai ibere hanami kamampuannami laho mambangun hamajuan bani kuria. Sanggah adong horja kuria, ra mangelak do hanami. Irik ihatahon hanami homa, nasiam orang tua ma ijin, marpangulaki ma uhurmu mangidah hanami naposo ni kuriamu. Malas do uhurnami, anggo jumpah ma ari Minggu. Halani kesempatan do ai laho marguru-guru ampa marjajan. Lang sai idingat janah itangihon hanami hata ni Tuhan anjaha lang ihorjahon hanami in. Tuhan, bani ateikonnami on, anjou Ham ma hanami, anjaha sasap Ham ma dosanami. Torang do ihatahon Tuhan Jesus, sedo hanima mamilih hanima, tapi Ahu do mamilih hanima, ase laho hanima marbuah anjaha totap ma buahnima in. Jenges anjaha tunggung do pandiloon in bennami, ai ma na igoran majelis. Tapi anggo na idah use nolihnami ibagas na sataun on, sipata hampung do uhurnami laho mangkorjahon horja in. Otik adong tantangan, ra do mandolei ma hanami. Tuhan, holong ma Ham, sasap Ham ma dosa pakon hahurangannami parhorja ni kuriamu. Lansia do goranon hanami na matua on i tongah-tongah ni kuria in. Hataridahan ni na dob matua ma hape hanami. Tapi anggo ididah hanami hajongjongannami, pori matua pe hanami, gati ope hanami lang mampu pataridahkon goluh na toras ibagas haporsayaon. Sonai age gabe sitiruon bani niombah pakon pahompunami. Ham Tuhan, urupi Ham hanami, ase boi pargoluhon ronsi haporsayaonnami, boi gabe teladan bani ginomparnami. Galek do hajongjongonnami selaku inang nomi, halani hasahalaknami mando manguhuri haganupan. Tapi totap do ipargogohi Tuhan hanami laho mamolusi pargoluhan siganup ari. Hansa sipata urah do hanami mandolei janah ganggang darngos laho mangkaporsayai Tuhan pakon pangurupionni bani goluhnami, halani borat ni sipingkirhononnami. Tuhan, sai idop ma uhurmu bannami inang nomi on. Banggal tumang do holong ni Tuhan, ai do mambahen marpangulaki uhurni mangidah haganup hahuranganta, hauhuranta, pakon pangabakta. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 384, bait 1 pakon bait 2. Anggo sai tong hupingkiri pambahenanki, sing pe idotoh ganup tingki, seng margagani. Holong-Mu, Tuhan, pangajamanki, sai marpangulaki Ham mangidahi. Holong-Mu, Tuhan, pangarapanki, seng dong parsuhutan, pitah Ham do in. Ginjang uhur ampa latih, seng maronti. Uhur dongdong ganup ari, sai na roh do in. Holong-Mu, Tuhan, pangajamanki, sai marpangulaki Ham mangidahi. Holong-Mu, Tuhan, pangarapanki, seng dong parsuhutan, pitah Ham do in. Tongkin nari masukanta ma tahun 2025. Humbani pangidah ni panonggorta, lape targambarhon hita jelas naha do rumangni ai. Halani ai, pitah marpangarapan humbani Tuhan do hansa hita. Ai Ia do guru bani haganup goluhta on. Halani Tuhan paridop ni uhur, janah pardear layak do Ia banta. Padipar Ham ma hanami Tuhan, rap pakon holong-Mu, laho manjalohon tahun na baru sibereon-Mu hubennami. Ase lambin tambah, janah ganda holong ni ateinami hu Bamu. Sonai age bani hasoman jolma. Sonai homa sangap pakon habayakon, anak pakon boru, ampa pahompu, ronsi horja sonai age jabatan, iondoskon hanami hu Bamu, ase dihut ipadipar Ham pakon hanami bani tahun na baru on, janah mangkorhon na madear hubennami halani pasu-pasu-Mu. Ganggu ni uhur tading ma in, Jesus Ahu roh, roh hu Bamu. Sai haposanku ma hata-Mu. Jesus, au roh hubamu. Ge pandoleian ni uhurhin, sai huhayuphon bani bai holongmu. Gabe martuah mega ma au, Jesus, au roh bamu. Ajari Ham ma hanami marpangarapan sonin bani tahun 2025 na roh on Tuhan. Sangap ma Bamu. Hanami niombahmu haganup Tuhan. Sai bobahon Ham ma ase aha pe na adong i sekitar nami bani tahun na baru in lang boi pasedahon haporsayaon nami. Holong ma Ham, o Tuhan, sai togu Ham ma haganupan hanami siminikmu i kuria on gabe dakdanak na pasangapkon Ham. Sada do na porlu bangku, Jesus, bere Ham ma ahu. Atap aha na dong bangku, seng na boi pasonang ahu. In ma pangarapan nami juak-juakmu on Tuhan, ase lambin ihaporluhon hanami parjumpahan pakon Ham bani ganup horja age langkah nami. Bani tahun 2025 na sihol roh on, lambin ibotoh hanami ma tangkas pasal tujuan pandiloon nami i tongah-tongah ni pohon anggurmu. Patalup Ham ma hanami mandompakkon situjuan nami. Sai pargogohi anjaha parmaloi Ham ma hanami pasautkon rosuhmu, ronsi das bani ujung ni goluh nami. Ase pitah porsaya Bamu sadokah ni goluh nami, age bani na sihol idalani hanami tahun 2025 na sihol ipaondos Ham hubannami. Sai Ham ma hasoman nami janah batar-batar nami, ase ulang kahou hanami ibani tahun 2025 na sihol dapotkonon nami. Ai ibagas Ham do jumpah pangarapan ampa malas ni uhur na matongtong in. Jesus Tuhan in ma na gabe haposanta. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 339, bait 1 pakon bait 5. Ihaporsayai hita do tahun 2025 na laho masukonta, ai ma tahun na gok pangarapan. Tapi gok do homa tantangan laho mandompakkon buei na masa bani tahun na baru na sihol masukkonta ai, pitah hata ni Tuhan do na boi pahotkon uhur, pingkiran, ronsi langkahta. Ganup kuria, ase margogoh, janah imampuhon hita laho manlopusi tahun na roh in. Marhasoman Tuhan, aha pe lang habiar banta. Ibotoh hanami bapa do, ibotoh hanami selaku bapa, torus do tambah tanggung jawab, laho memenuhi kebutuhan keluarga. Torus do ituntut hajongjongon nami, ase berperan aktif tongah-tongah ni keluarga, kuria, sonai homa age bai masyarakat. Halani ai, maninggun lambin dohor do goluhta bapa haganup hubani Naibata. Harosuhni ma na iharosuhkon, janah idalankon hita. Hata ni Naibata na mangkatahon, haganup do tarhorjahon ahu, marhiteihon Ia na mampargogohi ahu. Sonai ma tongon na ihagoluhkon hita, ai ibagas Ia do jumpah hita hagogohon. Selaku inang, urah do au gobir anggo dong paruntolon. Halani ai, lambin hupabulat ma uhurhu marparsaoran pakon Naibata bani tahun 2025 na laho roh in. Hata ni Tuhan na mangkatahon, tonggor ma, sai na hasomananku do hanima ganup ari, ronsi roh ujung ni dunia on. Sai sonai ma tongon, ai seng ongga itadingkon Tuhan in hita, sadokah marondos bani Tuhan in hita. Selaku na maposo hanami, buei do parlajouan sidompakhonon, gati igoda sibolis, mansuhuni hisap-hisap ni daging. Urah terpengaruh humbani kemajuan ni jaman. Maningon marhabiaran hubani Jahowa do hanami na maposo. Ase boi hanami manirang na madear pakon na masambor. Hata ni Naibata, biar hubani Jahowa do mula ni hapentaran. Ai ma tongon na ijolom hanami, ase totap hanami na maposo on ibagas na marhapentaran na humbani Tuhan. Ibotoh hanami do, marhagogohon do hata ni Naibata. In do na ihatahon guru sikola minggu bennami. Ai nini do, firman-Mu pelita bagi kakiku dan terang bagi jalanku. Ai ma tongon na ijolom hanami, ase totap ibagas sondang ni Tuhan in hanami mardalan. Bahen suruhanmu ma ahu, ai seng soya hatamu. Janah Ham homa manogu ganup jolma roh bamu. On ma na gabe tekad ampa komitmen nami selaku parhorjamu Tuhan. Lambin buei ma tongon togu Ham kuriamu hu lobeimu bani tahun 2025 holi, marhitei hanami suruhanmu on. Ase lambin marbanggal harajaonmu i dunia on. On ma hanami Tuhan, pakei Ham ma hanami. Das bani hataon nima, totap do tong ahu ronsi na ubanon hanima. Ahu do tong mangombah hanima. Ahu do na dob mambahen ai, anjaha ahu ma na mangombah, ahu na mangusung, anjaha ahu ma na paluahkon. Hatamu on ma na gabe sijoloman bannami, ase sadokah goluhnami, hanami totap mamake Ham, gabe hatengeron uhurnami, ibagas na mandalani pargoluhon on. Ai pitah Ham do Tuhan, sumber ni hagoluhannami. Hatamu mangkatahon, tonggor ma, seng na hurang ganjang tangan ni Jahowa laho mangurupi, anjaha seng marhapal pinggolni laho manangihon. Halani ai, sai daoh ma uhur sangsi humbannami, bahasa seng tadingkononmu hanami, janah isarihon Ham do pargoluhonnami. Sihol ma saksihononta Tuhanta in, Naibata na sintong, ganup pambahenan ni halongangan do. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 472, bait 1 pakon bait 2. Seng adong na dos songon Ham, o Tuhan, na sai sirsir mangkasomani hanami on. Pitah Ham tongon Naibata na sintong, ganup pambahenanmu gok halongangan do. Sagala bangsa do na jinadihonmu, marsombah roh hu lobeimu. Pasangapkon Ham ronsi sadokah ni, timbul janah pansing do goranmu ijin. Sai ajarhon Ham dalanmu bangku on, ase mardalan ahu bai hasintonganmu. Sai baluti Ham uhurhon sai tongtong, ase marhabiaran bani goranmu. Ai pitah Ham Tuhan, na boi haposanki bai goluh sidalananki. Bokasmu nuan siirikhononki, na gabe suluh bani pardalananki. Sonari das ma hita hubani acara khusus, na parlobei mambasa statistik ni kuria GKPS Cililitan tahun 2024 das hubani panorang on, mambasa barita ni kuria, dob konsi ai sosialisasi subtema tahun 2025, na paopatkon persembahan pujian gabungan Bapa Inang sonai homa na maposo. Salom ma banta ganup. Sonari ipatuduhkon hanami ma statistik ni kurianta ibagas na sataun on, bani tahun Januari, bulan Januari sampai 31 Desember sadari on tene. Pardong ni pagori ni kurianta, jumlah KK bani bulan Januari 2024, 259 KK, bani tanggal 31 Desember 2024, 267 KK. Tangga dear bani 1 Januari 2024, 207, tangga dear bani 31 Desember, 213, tangga etek, Januari 52, Desember 54. Jumlah jiwa ni Januari 1013, bani Desember 2024, 980. Jadi dong penurunan, nai dong do tidak kita bani slide berikut ni masih boi dong penurunan ni anggota pagori ni jemaat tene. Jumlah KK tiap sektor. Sektor sada, jumlah KK bani Januari 35 KK, janah sonari 40 KK. Janah pemuda, pemuda na ijon, ai ma pemudanta na roh han huta. Jadi bani Januari 45 KK, 45 halak, sonari tinggal 15 halak i sektor sada. Jadi nai ma pengurangan-pengurangan ni jumlah ni pagori ni jemaat. Sektor dua, jumlah KK ni 49, janah pemuda 13 bani Januari. Sonari jumlah KK ni 48, pemuda ni dua halak. Janah bani sektor tolu, jumlah KK ni 35, pemuda ni dong sada, sonari jumlah KK ni 74, pemuda ni dong opat. Sektor 4, jumlah KK ni 53 KK bani bulan Januari, sonari 52 KK, janah pemuda bulan Januari waluh, janah sonari jadi opat halak. Sektor 5, jumlah KK Januari 50, pemuda ni adong 55, sonari jumlah KK ni 53, pemuda ni dong 47 halak. Sektor 6, jumlah KK 37 bulan Januari, 12 pemuda bulan Januari, sonari dong KK ni 40, janah pemuda ni dong opat. Jadi anggo hita adong penurunan jumlah anggota jemaatta. Jadi songon na imuhkan nami setiap minggu bahwasana niombahta na marminggu i kuriata on boi mendaftar dengan membuat surat perjanjian, janah sidea pe homa kadang dong na langsung pindah tugas keluar kota, atap mulak, lang pala dong tugas-tugas secara resmi, pas i akhir tahun ma taridah hita tong statistik ni perubahan on tene. Dob konsi ai, jumlah pagori dan rincian ni, anggota sidi Januari 756 halak, Desember 681, anggota baptis 553 Januari, Desember 262. Persiapan na lape tardidi masukna dong opat, janah Desember tolu halak. Jadi boi diidah hita perubahan ni tene. Janah hubani kategorial, seksi bapa 205, seksi inang 253, na maposota 225, sekolah minggu 253. Janah parhorja na i kuriata Januari pendeta sada, sahalak, janah Desember dong sahalak, halani pergantian tene. Sintua Januari 78 halak, Desember jadi 75, halani dong tolu halak na emeritus. Konsi ai syamas dong waluh halak, guru sekolah minggu dong 25, sonari dong 27, janah CST, CSY tetap masih 15. Parmingguonta, Bapa Inang, jumlah kebaktian parmingguonta dong 110 halak, 10 hali, kebaktian minggu pagi 53, minggu siang 58, hari besar ni dong pitu tene, dong gabungan saresort, olop-olop. Kehadiranta bani parmingguan, kebaktian pagi 75 halak. On hampir sarupa dohot tahun sebelum ni tene. Untuk kebaktian siang 290 halak. Jadi tumpu ma na markebaktian hita ai ma 365 untuk dewasa. Jadi anggo ididah hita secara persen, sebenarnya lang boi persenhon hita halani na marminggu bani tiap minggu dong do lang anggota jemaatta tene. Tapi balance, adong do anggota jemaatta, niombahta na lagi marsikola i luar, jadi lang markebaktian riap pakon hita. Jadi bagi nami rata-rata sekitar 52% parmingguanta setiap minggu. Konsi ai partonggoan, songon na ibotoh hita, anggo lang adong partonggoan igabung i kuriat i gereja on, jadi adong 36 hali hita partonggoan barisan setahun, janah adong opat hali hita gabungan tene. Dob konsi ai, anggo ididah kehadiran ni anggota jemaat partonggoan tiap sektor, sektor 1 dong 29 halak, rata-rata ni partonggoan i sektor 1. Sektor 2, 25 halak, sektor 3, 23 halak, sektor 4, 54 halak, sektor 5, 20 halak, sektor 6, 45 halak. Jadi kira-kira nai ma parrohta hubani partonggoan, andohar bani tahun na laho roh, roh itingkathon hita. Secara jelas na holi ipadaskon nami pe statistik on bani sinode jemaat hubanta haganup. Jadi lebih jelas holi patorang hanami tene. Dob konsi ai, masuk hita hubani parduiton. Bapa inang hita haganup, untuk parduiton secara lebih rinci holi iperjelaskan nami bani sinode jemaat, tapi cara gambaranni kira-kira sonon ma rekapitulasini. Boi do taridah? Lang boi taridah tene. Boi i-zoom nasiam multimedia. Boi do kan? Boi tene, ya. Jadi ibasa hanami hubani saldo awal, anggo pardiatei hita, kas ni jemaatta hubani saldo awal ai ma minus, minus 1,7, dob konsi ai sekolah minggu positif 7.092.957. Dob konsi ai hubani na maposota berangkat dari kondisi minus 14.254.345 rupiah. Seksi inang positif 8.243.400. Seksi bapa 4.606.500. Kas parhorja 722.805. Nah, jadi anggo torih hita kas ni jemaatta posisi ijai ai ma, anggo total hita ai 4.642.133. Ai ma hita berangkat hubani awal tahun tene. Konsi ai pardiatei hita, panitia pembangunan 62.619.550, diakoni sosial 49.977.999 rupiah. Jadi Bapa Inang, anggo pardiatei hita hubani saldo akhir. Nah, jadi boi kin ai lebih jelas ni holi pemasukan pengeluaran holi i rapat sinode jemaat ma i ipatorang hanami. Torih hita ma saldo bani 30 Desember on. Hubani kas jemaat, posisi minus 36.223.368 rupiah tene. Dob konsi ai hubani seksi sekolah minggu positif 27.990.657. Dob konsi ai hubani pemuda minus 7.830.845. Konsi ai hubani seksi inang saldoni ai ma 17.493.400 rupiah. Konsi ai untuk seksi bapa 29.284.330 rupiah. Konsi ai kas parhorja boi itorih hita ai ma 3.654.305. Konsi ai Bapa Inang, secara total ni anggo total hita kas jemaat na dong i jemaat ai ma 34.368.580. Dob konsi ai dong pembangunan 6.321.949 dan diakonia 41.515.499. Jadi nai ma pardong ni keuangan ni jemaatta, de boi torih hita kondisi minus, nai torih hita dong dua pos tene, dua pos na minus. Tapi penting patuduhkon nami Bapa Inang, untuk kas jemaat, untuk kas jemaat na 36.223.268, sebenarnya lang sai banggal ni sebenarnya. Nah, ni dong kebijakan ibaen hita dong membantu pangurupi ni gerejata pinjaman lunak. Jadi ipotong gaji, ai do ase, jadi secara real ni lang 36 juta minus ta ijin. Jadi lebih jelas na holi patorang hanami bani sinode jemaat ini. Jadi ulang sungkun-sungkun kok minusnya kok besar banget. Nah, jadi ulang nai parbanggal ni minus nai. Jadi ai ma na boi patulashon nami baritanta statistik pakon keuanganta, andohar ma bani tahun na roh semakin boi hita malaksanahon programta janah idukung dohot dana ni kuriata. Jadi ai ma penjelasan, terima kasih ma hubanta. Sonari iondoskon hanami hubani nasiam untuk sosialisasi subtema GKPS tahun 2025. Dob konsi ai holi persembahan pujian. Horas hubanta haganupan, hubani multimedia, boi tampilhon nasiam sosialisasi subtema pakon ni tema GKPS 2025. Iya. Ibasa hanami temata 2025, hasadaon pakon pangidangion na marbuah. Kolose 1 ayat 10. Subtema: Lambin surung ma hita ibagas horja ni Tuhan, halani domma ipilih, janah itotapkon hita ase marbuah. Ai ma tema pakon subtemata tahun 2025. Tarima kasih ma hubanta haganupan. Janah selanjutni idilo hanami ketua kategorial. Hubani ketua sekolah minggu ase roh hu lobei on, ketua na maposo, ketua inang, ketua bapa, roh ma nasiam hu lobei on, ase iondoskon hanami program kerja tahun 2025. Sekolah minggu. Sekolah minggu di sini na maposo, inang, bapa. Iya. Hita haganupan na niargani Tuhanta Jesus Kristus, bani ibadah ujung tahun on, iondoskon kuria do melalui pimpinan majelis jemaat hubani ketua-ketua kategorial na adong i kuria on, ase ihobaskon horjanta bani tahun 2025. Ase jalo nasiam program kerjanta, ase boi mardalan ibagas na jenges untuk tahun 2025. Oke, mulak ma nasiam. Terima kasih. Shalom ma hubanta haganupan. Salam ujung tahun ma hubanta haganupan jemaat Cililitan bani panorang on. Musim akan selalu berganti. Benar. Ronsi tahun 2024 pun akan berganti. Songon na sihol dompakkononta piga-piga jam nari bani panorang on. Tapi holong ni Naibata lang marnasalpu, namun tetap abadi. Tuhan senantiasa mangkasomani hita, janah memberkati hita, na laho masuk bani tahun baru 2025. Sada persembahan pujian, musim akan selalu berganti, kasih Tuhan tetap abadi. Kiranya menjadi kemuliaan bagi Tuhan. Terima kasih. Musim akan selalu berganti, kasih Tuhan tetap abadi. Tak akan berubah sampai selamanya. Ku tetap percaya. Yakin Tuhan memberkati. Ku yakin Tuhan melindungi. Burung di udara Tuhan pelihara karena kasih-Nya. Tuhan selalu menolongku, selalu menjagaku. Sehelai di rambutku tak akan terjatuh tanpa seizinku. Tuhan selalu menolongku, selalu menjagaku. Dia mengenyangkanku dan peliharaku seumur hidupku. Tuhan memberkati. Ku yakin Tuhan melindungi. Burung di udara Tuhan pelihara karena kasih-Nya. Tuhan selalu menolongku, selalu menjagaku. Sehelai di rambutku tak akan terjatuh tanpa seizinku. Tuhan selalu menolongku, selalu seumur hidupku. Dia mengenyangkanku dan peliharaku seumur hidupku. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma sombah nami hu Bamu, Ham Tuhan Naibata Bapa nami. Bani borngin on, tanggal 31 Desember 2024, roh hanami hu rumah-Mu na mapansing on, Bapa, beribadah, mamuji pakon pasangapkon Ham bani ujung ni tahun 2024 on. Tuhan Naibata Bapa nami, lang piga dokah nari, Bapa, mandipar ma hanami hubani tahun na baru, 1 Januari 2025. Halani ai, Bapa, martonggo hanami hu Bamu. Bani berita kuria na dob itangar hanami bani ibadah partonggoan nami on, Bapa. Buei do pagori ni kuria-Mu, Bapa. Buei do kegiatan nami, Bapa. Buei do homa pasu-pasu na dob ijalo hanami, Bapa. Marhiteihon in, Bapa, malas tumang uhur nami. Boi hanami bani ujung ni tahun on, riap hanami mamuji pakon pasangapkon Ham i rumah-Mu na mapansing on. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo hanami hu Bamu, Bapa, keluarga lepas keluarga, bani tahun 2024 on, buei do pergumulan nami, buei do malas ni uhur na dob ijalo hanami. Tapi halani Ham do tongtong na mangkasomani hanami bani pergumulan na ihadapi hanami, boi do hanami tampei das hubani ujung ni tahun on. Sedo halani gogoh nami, tapi halani idop pakon ni holong ni atei-Mu do in, mampu hanami mandalani manipat bani tahun 2024 on. Ronsi malas ni uhur, Bapa, na ijalo hanami humbamu bani tahun 2024 on, tarima kasih ma ihatahon hanami hubamu, Bapa. Marhiteihon in, semakin orot hanami hubamu, marmalas ni uhur hanami bani setiap panorang na ibere Ham hubennami. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo hanami hubamu, Bapa. Itonggohon hanami haganup kegiatan nami i kuria on, kegiatan ni kategorial, niombah nami na maposo, sekolah minggu, inang pakon ni bapa, Atap adong na hurang Bapa, nolih nami bani tahun 2024 on, marpanganju ma Ham. Atap adong haganup na hurang hubani hanami haganup kategorial Bapa. Domma berupaya hanami mangkorjahon in, tapi bani ujung ni tahun on domma ididah hanami nolih nami Bapa. O Tuhan Naibata Bapa nami, secara khusus Bapa, itonggohon hanami kuria-Mu jemaat Cililitan on. Buei do kegiatan nami Bapa, tontu terkait do in hubani kebutuhan dana na iporluhon hanami. Porsaya do hanami Bapa, haganupan do isukupkon Ham na laho kebutuhan nami i tongah-tongah ni kuria-Mu on. Tuhan Naibata Bapa nami, tambahi Ham pasu-pasu-Mu hubani jemaat-Mu Bapa. Tambahi Ham pasu-pasu-Mu hubani kuria-Mu Bapa, ase semakin roh buei ni na laho sihobaskonon nami i tongah-tongah ni kuria-Mu. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo hanami hu Bamu Bapa. Itonggohon hanami haganup jemaat-Mu mulai humbani sekolah minggu, na maposo, inang bapa. Pasada Ham uhur pikiran nami Bapa. I tongah-tongah ni jemaat nami GKPS Cililitan on, ase boi hanami Bapa, semakin tahun semakin berkembang iman percaya nami hu Bamu. Tuhan Naibata Bapa nami, tongkin nari Bapa, sihol mandipar ma hanami hubani tahun na baru, tahun 2025. Pargogohi Ham hanami haganup Bapa, laho mandipari tahun in, janah bani tahun na baru, pargogohi Ham hanami. Lang ope ibotoh hanami na laho siboluson nami manipat bani tahun 2025 on. Tapi porsaya do hanami Bapa, parlobei do Ham na laho menuntun hanami, ase mampu hanami mangkorjahon horja nami bani tahun 2025 on. Tuhan Naibata Bapa nami, domma iondoskon kuria-Mu program kerja i tongah-tongah ni kategorial i kuria-Mu on. Pargogohi Ham hanami haganup Bapa, bani tahun 2025, mangkorjahon in, pasada Ham uhur pikiran ni haganup kategorial, laho mangkorjahon in, gabe hasangapon bani goran-Mu Bapa. Tarima kasih ma sombah nami hu Bamu Bapa. Martonggo hanami hubani jemaat nami Bapa, na mulak hu huta, manohu dia-dia Bapa. O Tuhan Naibata Bapa nami, parorot Ham sidea Bapa, ija pe sidea marianan, bani na mandipari tahun 2024 on, bere Ham malas ni uhur hubani haganup jemaat nami. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo hanami hu Bamu Bapa, bani jemaat nami na ibagas na hurang sehat. O Tuhan Naibata Bapa nami, bere Ham hajorgiton ni hubani haganup jemaat nami Bapa, ase tahan mandipar bani tahun na baru 2025 on. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo hanami hu Bamu Bapa. Atap adong hasomannami na nuan sanggah i pardalanan. Tuhan Naibata Bapanami, Ham ma tongtong na mangkasomani, iring-iring togu-togu Ham sidea Bapa, ase bani tujuan ni sidea boi sidea ibagas na horas-horas. Tarima kasih ma sombahnami hu Bamu Bapa. Itonggohon hanami hubani hasomannami majelis na adong i kuriaMu on Bapa. O Tuhan Naibata Bapanami, pargogoi Ham ma hanami, haganup majelis, haganup pengurus-pengurus kategorial Bapa. Ase margogoh hanami mandipari tahun 2024 on, janah das hanami bani tahun 2025, margogoh hanami mangkorjahon horjanami na romban hubani harosuh ni uhurMu. Tarima kasih ma sombahnami hu Bamu Bapa. Tongkin nari sihol ma tangaronnami hataMu na gabe batar-batarnami Bapa, onjolannami, ase ulang gobir hanami mandipar bani tahun na baru, tahun 2025. Papansing Ham Bapa panditanami na padaskon hataMu, ase boi sorap in bani tonduynami, janah lang gobir be hanami laho manlangkah tongkin nari bani tahun 2025 on. On ma tonggonami Bapa, ipadas hanami hu Bamu, pitah marhitei-hitei AnakMu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Jalo Ham ma hanami rap pakon tonggonami on. Amin. Lang be sangsi anjaha lang be gobir hita, tapi porsaya ma, halani Tuhan in do manogu-nogu hita das bani ujung ni pardalanan ni goluhta i mandompakkon tahun 2025 on. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 310 bait 1 pakon bait 2. Paondok hita ma uhurta, martonggo ma hita. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, na mangatasi sagala hauhuron, in ma manramotkon uhur pakon pikiran nasiam ibagas Jesus Tuhanta in. Amen. Syalom ma banta haganupan. Bani hita na i lantai dua on. Syalom. Sonai age atap piga pe hasomanta bai panorang on na i lantai sada. Syalom ma hubani nasiam haganupan na i lantai sada. Das ma salamta hubani sidea tene. Dear hubanta haganupan bani partonggoan ujung tahun banta, bani panorang borngin on, jalon hita ma hata Naibata na gabe ambilan hubanta, ai ma na tarsurat humbani Pasalmen 37, mamungkah humbani ayat 1, das hubani ayat 11. Pasalmen 37, ayat 1, das hubani ayat 11. Dear ase ibasa hita ma teks ni ambilanta on ibagas bentuk responsoria. Ipungkah hanami humbani ayat 1. Humbani si Daud, ulang ma ho marah dompak halak parjahat, anjaha ulang ma sogam uhurmu bani na mangkorjahon hagedukon. Martenger ni uhur bani Jahowa ma ho, anjaha horjahon ma na madear, iankon ma tanoh in, anjaha ramotkon habujuron. Ondoskon ma dalanmu bani Jahowa, anjaha hatengerhon Ia, ase Ia patorsahon. Sip ma ho i lobei ni Jahowa, anjaha pahamot ma Ia. Ulang ma sogam uhurmu mangidah halak na mardohar dalanni, mangidah halak sihorjahon panipuon. Ai maningon masab do sihorjahon hajahaton, tapi halak na martenger ni uhur bani Jahowa do sitean tanoh on. Tapi na lamlam maruhur do sitean tanoh on, anjaha hamalaskonon ni uhur ni sidea do hadameon na gok. Amen. Ai ma das ni hata ni Tuhan hubanta, bani partonggoan ujung tahun na irayahon hita bani panorang borngin on. Syalom ma banta haganupan. Menurut hanami bahwa malam on gabe perenungan do hubanta. Perenungan halani melihat penyertaan Tuhan na luar biasa hubanta, das age hubani ujung tahun. Bani na idah hita, irasahon hita penyertaan tuntunan tangan Tuhan bani pardalanan ni goluhta pribadi lepas pribadi, sonai age pardalanan ni goluhta na tongtong ipasu-pasu Tuhan, das age bani panorang sadari on. Hita bersyukur halani boi mardalan ibagas na dear perayaan Natalta bani tahun 2024 on. Humbani ganupan perayaan Natal berjalan dengan baik, janah malas uhurta, age bani panorang borngin on, boi riap use hita pakon bapa porhangerta, pakon inang, dob use sidea marayahon Natal i Betlehem. Hita marayahon Natal ijon, sidea marayahon Natal i Betlehem. Sanggah topik ni PG mangkatahon laho ma hita hu Betlehem, pintor laho do bapa porhangerta on pakon inang hu Betlehem. Utusanta ma sidea hujai tene. Ya, janah mulak ibagas na sehat, ibagas na horas, kita syukurilah itu sebagai berkat Tuhan. Janah nuhur nami, patut do hita homa bersyukur, martarima kasih hubani orang-orang tertentu yang dipakai Tuhan menjadi sahabat bani pardalanan ni goluhta on. Istri yang mendukung, manopang pardalanan ni goluh, suami yang menjadi imam i tongah-tongah ni keluarga, niombah yang selalu mendukung, manopang kita. Kita patut mensyukuri itu ganupan sebagai bagian karya Tuhan i tongah-tongah ni pardalanan ni goluh on. Age pe memang bani tahun 2024 in, sai jumpah hita do berbagai paruntolon bani pardalanan ni goluh on, na mambahen hita pribadi lepas pribadi mungkin mengalami buei pergumulan. Tapi benar, tidak ada laut tanpa gelombang. Tapi yang indah, selalu ada tangan Tuhan yang menyertai, menuntun, memberkati goluhta. Ai ma na patut isyukuri hita das hubani partonggoan ujung tahun. Janah ai ma na sihol sebuton nami age hubanta, laho mangkatahon ase hubanta, jangan biarkan apapun mengambil sukacita kita di dalam penyertaan Tuhan. Jangan biarkan apapun, apakah penderitaan, apakah pergumulan, apakah situasi apapun na terjadi banta bani tahun 2024 das hubani ujung tahun on, jangan biarkan apapun mengambil sukacita kita di dalam penyertaan Tuhan. Ai ma mambahen hita boi marmalas ni uhur age das hubani borngin on. Janah ai do homa age na sihol sebuton teks sembilanta bani panorang borngin on. Jangan biarkan na i sekitarta on mengambil sukacitanta. Mase? Nini kesaksian ni Daud bani teks sembilanta ni mangkatahon, ulang ma ho marah dompak halak parjahat, ulang ma sogam uhurmu bani na mangkorjahon hagedukon. Nini bani teks sembilanta na ibasahon nami nangkin ai. Mase? Boi do terjadi bani pardalanan ni goluhta on, idah hita hasomanta na i sekitarta. Hita domma berjuang, berusaha dengan sungguh-sungguh bani pardalanan ni goluh. Domma girah puho laho mangkorja, tapi berkat Tuhan sonai-sonai dassa. Tapi adong hasomanta idah hita puho pe dokah do, tapi entah bagaimana berkat Tuhan banggal hubani, walaupun mungkin jalannya jalan songon na lang iharosuhkon ni Tuhan. Adong do hasomanta na korupsi sekian triliun, sonai-sonai dassa. Boi do homa inikmati. Mungkin kita berpikir, Tuhan, bagaimana ini bani pardalanan ni goluh? Sedangkan hanami anak-anak-Mu berjuang pagi, siang, malam, bertonggo terus Bamu. Tapi sonon-sonon dassa ope pardalanan ni goluh nami. Mungkin pada satu sisi mungkin hita bisa merasa kecewa. Tapi justru ijai ma hata ni Tuhan on laho pasingatkon hita haganupan na martumpu bani panorang borngin on. Jangan biarkan situasi ai laho mengambil sukacitanta bani penyertaan Tuhan bani pardalanan ni goluh on. Jangan biarkan aha pe na terjadi bani pardalanan ni goluh on, bahkan lingkunganta, laho mengambil sukacitanta bani hubungan na akrab pakon Tuhan. Kesaksian ai porlu isaksihon Daud age das hubanta, halani aha? Ternyata ia pe sebagai halak na marhaporsayaon hubani Tuhan Naibata, ia pe na mandalankon harosuh ni Tuhan, ternyata bani pardalanan ni goluhni ia pe mangalami buei do sitaronon. Ia dimusuhi Saul, ia mau dibunuh Saul, age pe nangkin ai ia ra gabe raja, halani ai do na nisuruh ni Tuhan, tapi juga ia menderita mandalankon aha na hinarosuhkon ni Tuhan Naibata. Tapi Daud tetap mempertahankan diri sebagai anak Tuhan. Sanggah adong kesempatanni laho membalas dendam, laho membunuh Saul, tapi dia tidak melakukan itu. Dia tetap mempertahankan diri sebagai anak Tuhan. Banta haganupan, mungkin ai laho pataridahkon hubanta, jika terjadi pun ada banyak hal yang tidak sesuai dengan kita harapkan, tetapi itu juga dipakai Tuhan untuk meneguhkan, menguji iman kita, apakah kita bisa tetap bertahan di jalan yang benar yang ditunjukkan Tuhan. Halani dingat hita do, bagaimana kisah ni Yusuf? Ia laho mangkorjahon na madear do, laho manjumpahkon saninani, justru ia itangkap, ia isiksa, ibuang hu lobang sumur ai, dob honsi ai ijual. Mungkin dalam hati dia bertanya, "Tuhan, mase maningon boi terjadi sonon?" Tapi kita lihat ketika Yusuf tetap setia, itu dipakai Tuhan sebagai batu loncatan untuk Yusuf, membentuk dia menjadi orang pilihan Tuhan, bahkan menjadi pemimpin luar biasa di Mesir. Janah ai do homa na sihol sebuton nami bani teks ni ambilanta bani panorang borngin on, jangan biarkan atap aha pe nangkin ai na idah hita bani pardalanan goluh on mengambil sukacita Natalta. Tapi tetaplah setia sebagai anak Tuhan. Bahkan anggo ihatahon nini Bibelta mangkatahon sonon, jangan kalahkan kejahatan dengan kejahatan, Karena jika kita mengalahkan dengan kejahatan, kita sama dengan orang-orang jahat. Tapi kalahkanlah kejahatan dengan kebaikan, dan di sanalah kita menunjukkan sebagai anak-anak Tuhan. Amin. Ai ma na pertama, na sisobuton banta. Na paduahon hubanta haganupan, bani akhir tahun 2024 on, hata ni Tuhan mangkatahon nini banta sonon, bani Pasalmen 37 ayat 5 ai, na gabe topik homa hubanta ni mangkatahon sonon. Ondoskon ma dalanmu bani Jahowa, anjaha hatengerhon Ia, ase Ia patorsahon. Serahkanlah hidupmu kepada Tuhan dan percayalah kepada-Nya, maka Ia akan bertindak. Mungkin buei do paruntolon maningon lewat ia tahun 2024 on. Buei do pergumulan na maningon lewat hita tahun 2024 on. Mungkin songon noknai liturgita on, naha ma holi laho melewati tahun on, memasuki tahun na baru, tahun 2025, sedangkan tahun 2024 on pe ada begitu banyak pergumulan na maningon lewati, bagaimana akan melewati tahun 2025? Tapi perenungan hubanta mangkatahon, ondoskon bani Jahowa. Ondoskon, age pe bani tahun 2024 on, mungkin bahat ibagas paruntolon halani na borit, mungkin halani sura-sura lape dapot, doa-doa kita belum terjawab, kita mengharapkan pasangan hidup, hubani na maposo belum mendapatkan jawaban, na sedang berjuang mencari kerja, mungkin belum mendapatkan ai homa, na sedang terus-menerus berdoa agar diberkati Tuhan mendapatkan keturunan, mungkin belum mendapatkan, pakon pergumulan-pergumulanta pribadi lepas pribadi. Tapi mangujungi tahun on, ini mangkatahon, ondoskon dalanmu bani Jahowa. Ondoskon, serahkan hidupmu kepada Tuhan dan lihatlah bahwa Tuhan laho patorsahon ai age bani tahun paridop ni uhuran, bani tahun 2025 ai. Ondoskon dalanmu bani Tuhan, haporsayai Ia, janah percayalah, Tuhan akan bertindak lebih dari apa yang kita pikirkan, lebih dari apa yang kita doakan. On ma laho patorsahon uhur pakon pikiranta mangujungi tahun 2024 on. On ma homa laho patorsahon ase ulang gobir hita mamasuki tahun 2025, halani tahun 2005 on sebagai tahun paridop ni uhuran ma on hubanta haganupan na marhaporsayaon na toguh hubani Tuhan in. Sikap na porlu ibangun hita ibagas mangujungi tahun on, mamasuki tahun 2025, iangkat hanami humbani ayat ni na papituhon, ini mangkatahon sonon. Sip ma ho i lobei ni Jahowa, anjaha pahamot ma Ia. Sip ma i lobei ni Jahowa. Hiruk-pikuk dunia ini mambahen hita banyak berteriak. Buei ni pikiran mambahen hita banyak memberikan pendapat. Buei ni pergumulan, buei ni sura-sura mambahen hita kadang lang boi mangidah bahwa adong do sebenarni tangan ni Tuhan na sedang mengerancang hal terbaik bani pardalanan ni goluhta. Terlampau banyak marsahap, gabe lang adong saat untuk bersaat teduh, untuk mendengarkan Tuhan. Sanggah martonggo hita, tonggonta torus, Tuhan, on ma namin na porlu bangku, on ma na porlu bani niombahku, on ma na porlu bani parinangonku, on ma na porlu bani paramongonku, on na porlu bani keluargaku, on na porlu bani keturunanku, terus manerus hita das hubani ujung tahun on terus mangindo, mangindo, mangindo aha na porlu hubanta. Mungkin malam ini kita perlu mangindo, Tuhan, ajari aku untuk mengerti rancangan-Mu di dalam hidupku. Tuhan, ajari aku untuk mengerti harosuh ni uhur-Mu bani pardalanan ni goluhku. Suatu waktu nasiam bapa pakon inang i huta, sanggah panorang panen, panen omei, dob sidea ipotongi omei ai, Dob ai mamaspas, botoh nasiam do mamaspas? Satonga ari istirahat sidea mangan. Sanggah istirahat, halani songon na magatol tangan ni bapa on, ibuka jamni, iletakkon tongkini ijai. Ternyata lupa bapa on. Itoruskon use bani tahap kedua, mangkorjahon mamaspas ai. Lang sadar ipanggijigkon hujai anggala. Makin menumpuk, das ma sore ni ari, laho mulak ma, idingat jamni. Jamku nongkan ija do? Akhirni idingat, oh, ijai nongkan bai anggala. Ipareksa, ipareksa anggala i, lang dapot, halani domma bahat anggala na manumpuk jam on. Ia domma mulai kecewa, lang dapot be jam ai. Itondohon hubani hasomanni, tori nasiam, bantu nasiam mangurupi, mangurupi. Ternyata lambin iurupi, lambin tertutup use jam ai. Akhirni bapa i mangkatahon sonon, ase sip ma hita lobei ganupan. Tidak ada satu pun yang bersuara. Sip manangihon, membuka panangar tanpa suara. Bani awalni mereka tidak dengar apa pun. Tapi lambin fokus sidea manangihon, lambin fokus sidea manangihon, gabe mulai ma tartangar sidea. Tik, tik, tik. Ipadohor sidea lebih dekat lagi. Lambin dengar suara tik, tik. Iangkat anggala, lambin dengar suara tik, tik, tik. Dan akhirnya dia menemukan jamnya. Caranya adalah ulang sibuk terus-menerus, angkat anggala, angkat timbun-timbun. Jangan sibuk terus-menerus bani pardalanan ni goluh. Tapi ambillah saat mengunjungi tahun ini. Aku sujud di hadapan-Mu, mendengarkan suara-Mu, Tuhan. Ajari aku untuk mengerti aha do harosuh ni uhur-Mu na laho sihorjahononku, aha do na porlu sihorjahonon ni hanami keluarga. Tuhan, ajari aku untuk manangihon aha do sora-Mu na laho sihorjahonon i tongah-tongah ni kuria in. Dengarkan suara Tuhan dengan mengambil saat sujud mendengarkan Tuhan. Ulang pala terus mangindo, mangindo, mangindo terus. Tuhan tahu memberikan jawaban yang terindah untuk kita. Tapi mari belajar untuk mendengarkan Tuhan, mendengarkan suara Tuhan, mendengarkan apa yang membuat Tuhan laho mengatakan hal yang terindah bagi kita bani ujung tahun on, age laho memasuki tahun na baru on. Dengarkan suara Tuhan. Bani pemahaman sisonai ai ma, kita akan mendengarkan bagaimana Tuhan sedang merancang hal terindah bani goluhta, pribadi lepas pribadi, keluarga lepas keluarga, bahkan bani pardalanan ni goluh ni kuria ni Tuhan in. Sada hal na jenges na sihol sobuton nami hubanta haganupan bani perenungan on adalah ada rancangan Tuhan na jenges tumang, na isobut nini bani 1 Korintus 2 ayat, 1 Korintus bindu 2 ayat 9. Rancangan Tuhan hubanta na marhaporsayaon bai Tuhan in, nini sonon. Tapi songon na tarsurat in, na so ongga niidah ni mata, na so ongga binogei ni pinggol, anjaha na so ongga tubuh ibagas uhur ni jolma in, ai do ipasirsir Naibata bani na mangkaholongisi. Hubamu, hubanta haganupan na mangkaholongi Naibata, rancangan terindah Tuhan mangkatahon, na so ongga niidah ni mata, na so ongga binogei ni pinggol, na so ongga muncul ibagas uhurta, hal terindah ipersiapkon Tuhan hubanta bani tahun 2025 in. Amen. Martonggo ma hita. Ondos ma hata-Mu hubennami, Tuhan. Baen Ham ma in marhidorat bani uhur pakon pikiran nami, ase haganupan hanami tongon-tongon mangidah, marasahon tuntunan Tuhan bani na mangujungi tahun on, tarlobih ibagas na masuki tahun na baru bani tahun 2025 in. Porsaya do hanami, domma parlobei Ham mamparsiapkon na terindah bani pardalanan ni goluh ni haganupan hanami na marhaporsayaon hu Bamu. Ibagas Jesus roh hanami marsombah. Amen. Hita dua kantong. Sanggah patumpuhon galangan hita, mandoding hita humbani pujian, Wahap do holong ni ateimu. Jemaat Tuhan, dodingkon nasiam, Wahap do holong ni ateimu. Wahap do holong ni ateimu, wahap do idop ni uhurhu, ganup ari, ganup borngin, hubakku, o Tuhan. Ganupan hita. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata na totap ronsi sadokah ni dokahni. Tongkin nari tadingkon nami ma tahun on, janah lambin surut ma ari-ari ni goluh nami. Bani na ipardiatei hanami ari-ari ni goluh nami, gabe tangkas ma idah hanami, bahasa Ham tumang do hansa na totap ronsi sadokah ni dokahni. Holong ma Ham bannami, ajari Ham ma hanami Tuhan, mamilangi ari-ari ni goluh nami, ase dapotan uhur na pentar hanami. Patoguh janah patotap Ham ma haporsayaon nami, janah patubuh Ham ma pangarapan na manggoluh bannami, ase tongtong ibagas malas ni uhur hanami, ibagas mandalani ari-ari ni goluh nami on. Tarima kasih ma Bamu Bapa, bani panorang borngin on, domma ipatumpu iondoskon hanami galangan nami, pasu-pasu Ham ma galangan na sinombahkon nami on, gabe galangan na mapansing, na ipakei bani horja na pasangapkon goran-Mu. Tongkin nari Tuhan, iujungi hanami ma acara partonggoan on, ibagas na laho mulak pe hanami, sai Ham ma mangkasomani manramoti, mulak mamboban damei malas ni uhur na humbamu, hu tongah-tongah ni keluarga nami bei. On ma pangarapan ronsi tonggo nami hubamu Bapa, ibagas Jesus hanami marsombah. Amen. Riap ma hita bani tonggo na niajarkon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na gori atas, sai na papansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on songon nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobei Ham hu parlajouan, paluah Ham hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa sangapon sadokah ni dokahni. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam haganupan. Dodingkon hita, amen. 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 Shalom ma banta haganupan. Iya. Iondoskon hanami bani nasiam PH, pimpinan majelis. Ya, songon togah-togah patar ai ma kebaktianta sa tahun baru tanggal 1, ipungkah pukul 9.30 tene. Jadi riap ma hita mengawali awal tahun 2025. Nah, berikut ni tata ibadah untuk keluarga domma ishare hanami i grup sektorta bei. Jadi boi pardiatei hita, ase boi hita markebaktian holi tepat pukul 00. Jadi ma togah-togah. Tarima kasih ma. Ya, hubani nasiam kantoria na martugas, ase boi langsung latihan tene holi. Kantoria untuk pelayanan ibadah tahun baru, ase latihan nasiam selesai kebaktian on. It's beginning to look a